twahika habusaba dikono bwa Kitagato ubu kandi twashanga barukora obucweka eihembe barukuboneza enju ya saba dikono ensya barikwenda ngu Aakibiishopu ayigura omu butongore kandi ntusima omureberezi kureba ngu omu programu z'obureberezi ez'omugyenyi ogwo arikuza kukora naza kutuhikaho omusaba dikono witu wa Kitagata okutera ibara ahanju egi eya kidikoni ensi eteekateekebwe nk'oku kurikuba kutebeekanisa aha nitwe bahi nka Rukondo okutayaayisa Aakibiishopu mwenu abantu rero twetebeekanise nora abantu bari nibatukwata nibiragara turiho nitukora tusima Ruhanga munonga kushanga ngu nitwe hona nabwe Aakibiishopu naija kwigura ekanisa y'abaana ahari Rukondo kya Kyovu Uganda. Egyo n'emirimo mikuru munonga ey'okuhamya obuheereza bwa Ruhanga omu kicweka eki. Kitagata tweteekateekire munonga kandi turiyo nitukora obucweka eihembe kureba ngu twayakira gye omugyenyi w'omureberezi witu kandi w'obureberezi bwa Western Korea. Abantu bagiraho n'omugisha gw'amaani okutayaayisa mukuru w'ekanisa ya Uganda. Abakristaayo abo twashanga nibeehenenga batugira ngu ekikozirwe Mukama kandi barinzire ekiro kye-29 by'okwezi kwa mukaaga omwaka ogu kuhika. Ahabw'okuba naza kuvugana n'abakristaayo kubabuurira enjiri kubashabira no kugamba obuteeka bw'ekanisa. Aakibiishopu nituza kumwakiza emikono yombi ahabw'okuba buri omwe weena aine ekihika ky'okura Aakibiishopu kandi twenda ngu Aakibiishopu ashange omwanya ogwo gurigye. Ahizooba eryo Aakibiishopu naija kubanza n'okwigura ekanisa y'abaana ya Rukondo ati ayambukiza aha busaba dikoni ayigura enju ya saba dikoni. Gashakwa Mike watwakire.